Hey guys, गुड इवनिंग, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस आज हम जा रहे हैं ड्रोन उड़ाने के लिए। और गाइस आज हम जा रहे हैं पहाड़ पे घूमने के लिए और साथ में ड्रोन लेकर जा रहे हैं गाइस। तो ड्रोन भी उड़ाएंगे, ठीक ना। तो आप लोगों को सब दिखाएंगे ड्रोन कैसे उड़ाया जाता है गाइस, सब बताएंगे, ठीक ना। तो गाइस ब्लॉग में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। इस तरह से वीडियो आपको आते मिलते रहेंगे, ठीक ना। तो गाइस निकल गए हैं फाइनली, अब जाते हैं पहाड़ पर और दिखाते हैं गाइस कौन सा पहाड़ पर जा रहे हैं घूमने के लिए। और गाइस सनी जी आ रहे हैं, उनके साथ जाएंगे तो निकल लेंगे बस जस्ट गाइस। सभी आ गए हैं कुछ गलत रास्ता और गाइस इधर बहुत सारा मट्टी है और उधर बाइक निकालने में बहुत दिक्कत है तो पैदल जा रहे हैं गाइस अभी। तो गाइस देख सकते हो उधर बाइक चला रहा है भाई, लेकिन बट इधर शॉर्टकट के चक्कर में गाइस इधर फंस गए हैं। और गाइस अभी जा रहे हैं और इसमें ड्रोन है गाइस और आपको शॉट दिखाएंगे उसका। तो अभी पहुँचते हैं पहले वहाँ पर। पहुँच गए हैं और गाइस पहाड़ पर भी चढ़ रहे हैं ऊपर थोड़ा सा। और उधर कुछ पहाड़ हैं और इधर हमारे सर हैं। बंद कैसे रहे? तो गाइस इसमें 2 बोट लगा दिया गया है, वो अभी लगाया है कुछ दिन पहले ही। अभी टॉप पे आ गए हैं, मंदिर के पास आ गए हैं। और गाइस यही मंदिर है और इससे गाइस अभी लुक लेंगे वहाँ का, पूरा शॉट निकालेंगे। पार्वती पहाड़ है गाइस, उसका पूरा शॉर्ट व्यू लेंगे। और थोड़ा सा बच्चा आया हुआ था गाइस, अभी टेकअप हो गया है। आप रुकिए। गाइस देख सकते हैं सब भी आ गया है और गाइस देख रहा है सब। और हमारे सर उड़ा रहे हैं और गाइस और उधर गाइस ड्रोन उधर उड़ रहा है। और गाइस यहाँ से कुछ भी आपको दिखाएंगे शॉट। और बहुत गर्मी लग रहा है। I feeling like Shaq, I'm Shaqin'. Bad little bitch, she savage. Hit it on top all night, I'm damaged. Bum, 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 yeah, bum, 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 bum. Feeling I'm massive. Feeling like bum, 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 bum. All night, I'm damaged. Bum, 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 yeah, bum, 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 bum. Feeling I'm massive. Feeling like bum, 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 bum. Dip, slide, when I wanna dive. Hit it to the rhythm all day and night. Raising the vibe, ain't no wasting the time. Gotta shoot my shot till I get what I like. गाइस अभी आ गया है, बारिश के लिए ब्रेक ले रहे हैं। और इधर गाइस पूरा घूम रहे हैं नीचे गुफा की तरफ। बहुत दिन के बाद जा रहे हैं गुफा में। और शॉट भी दिखाएंगे आपको, ड्रोन शॉट भी। कौन सा? ठीक ठीक। इसमें चमगादड़ बहुत रहता है, थोड़ा चमगादड़ है। गाइस अभी आ गए हैं टॉप के व्यू पे। और गाइस यहाँ पे बहुत ही अच्छा व्यू मिल रहा है पहाड़ पर का। क्या बोले गाइस? इधर देख सकते हो कितना टॉप व्यू है। और इधर देखिए baby, I'm active. Shawty wanna know what's happening. Baby, no cap, I'm captain. Honey, no rings on me, ain't bagging. Diesel, diesel, feeling I'm massive. I feeling like Shaq, I'm Shaqin'. Bad little bitch, she savage. Hit it on top all night, I'm damaged. Bum, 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 yeah, bum, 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 feeling I'm massive. Bum, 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 bum.
wanna know what's happening. Baby, no cap, I'm captain. Honey, no rings on me, ain't baggins. Diesel, feeling I'm massive. I feel it like Shaq, I'm Shaqin'. That little bitch, she savage. Hit it on top all night, I'm damaged. Bum, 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 yeah, bum, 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 bum. Feeling I'm massive. Feeling like bum, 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 bum. I just wait a while, wait a while, wait a while. I just wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna. I'm running on diesel, baby, I'm active. Shawty wanna know what's happening. Baby, no cap, I'm captain. Honey, no rings on me, ain't baggins. Diesel, feeling I'm massive. I feel it like Shaq, I'm Shaqin'. That little bitch, she savage. Hit it on top all night, I'm damaged. Bum, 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 yeah, bum, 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 feeling I'm massive. Feel like bum, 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 dip, slide, when I wanna dive. Hit it to the rhythm all day and night. Vegas in the vibe, ain't no wasting the time. Gotta shoot my shot till I get what I like. Shawty really wanna fuck and I'm on one. Little homie looking bad, never got off. Wanna pop some, girl, go pop off. Want me count that beat, 2K, go I just wanna. I just wait a while, wait a while, wait a while. I just wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna. I'm running on diesel, baby, I'm active. Shawty wanna know what's happening. Baby, no cap, I'm captain. Honey, no rings on me, ain't baggins. Diesel, feeling I'm massive. I feel it like Shaq, I'm Shaqin'. That little bitch, she savage. Hit it on top all night, I'm damaged. Bum, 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 yeah, bum, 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 feeling I'm massive. Bum, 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 I just wanna. I just wanna. I'm running on diesel, baby, I'm active. Shawty wanna know what's happening. Baby, no cap, I'm captain. Honey, no rings on me, ain't baggins. Diesel, feeling I'm massive. I feel it like Shaq, I'm Shaqin'. That little bitch, she savage. Hit it on top all night, I'm damaged. Bum, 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 yeah, bum, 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 feeling I'm massive. Feeling like bum, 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 bum. I just wait a while, wait a while, wait a while. I just wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna wait a while. देखिए सबको मगर भाई पूरा कस खा रहा है। अब आ गया है बारिश और जाना पड़ रहा है थोड़ा सा दौड़ कर। कस के आ गया हल्का फुल्का, बहुत कस के आ गया है और पैर स्लिप कर रहा है। फिर से जींस थोड़ा गंदा हो जाएगा और मोबाइल भी खराब होने का चांस है क्योंकि इसके भीग गया गाइस आधा। कस के पड़ गया कस का। ओ माय गॉड। गाइस भीग कर जा रहे हैं घर अब। पोस्ट कर दो ठीक ठीक। पे उड़ा रहे हैं, एक बार नीचे एक बार नीचे एक बार इधर, दोनों दोनों ई साइड हाँ मारिए। ई साइड एक बार नीचे किलो ने ऐसे अब ऊपर कीजिए। तो गाइस फाइनली उड़ गया है, ले जाइए।